Historias de Fogata. El celular sonó. Exhausto por el alboroto de noche, debí de haberme quedado dormido. Me despertó el tono de mi celular. Corrí al baño, me paré en el retrete y lo alcancé para contestar la llamada. Era Amanda, y ahora me siento mucho mejor. Estaba muy preocupada por mí y aparentemente ha intentado contactarme desde que la dejé plantada. Viene para acá. Sí, sabiendo dónde estoy, sin necesidad de que se lo dijera. Estoy muerto de la vergüenza. En definitiva, voy a tirar este diario antes de que alguien lo lea. Ya no sé ni por qué sigo escribiendo en él. O, bueno, quizá porque ha sido el único tipo de comunicación que he tenido desde Dios sabe cuándo. Me veo terrible. Me di un vistazo al espejo antes de volver aquí. Mis ojos están hundidos, mi barba más grande, y pareciera que estoy enfermo. Mi apartamento también está hecho un desastre, pero no voy a limpiarlo. Creo que necesito que alguien más vea por lo que he pasado. Estos últimos días no han sido normales, por donde lo vea. No soy de los que imaginan cosas. He sido víctima de la probabilidad. Seguramente me faltó poco para ver a otra persona en varias ocasiones. Fue nada más que salí muy tarde por la noche, o al mediodía, cuando todo el mundo estaba trabajando. Ahora sé que no hay problema. Además, encontré algo ayer que me ayudó tremendamente. Un televisor. Lo conecté justo antes de sentarme a escribir esto, y lo escucho sonar de fondo. La televisión siempre ha sido un escape para mí, y me recuerda que afuera, en estos muros, un mundo sigue andando, crea lo que crea. Me alegra que Amanda haya sido la única que me contactó, luego de haber mandado todos esos mensajes absurdos. Ha sido mi mejor amiga durante años. Ella no lo sabe, pero cuento el día que la conocí como uno de los mejores de toda mi vida. Fue un tibio día de verano. Parecía como si el recuerdo estuviera arrancado de un mundo distinto al que me encuentro ahora. Sentí que pasaron días eternos en ese parque, al que ya estábamos demasiado grandes para ir, hablando con ella solamente. A veces todavía puedo volver a ese momento, y me recuerda que este lugar no es lo único que existe. Al fin, llaman a la puerta. Pensé que era raro que no lo hubiera visto por la cámara que escondí en el pasillo. Supuse que fue por la perspectiva, similar a no poder ver mi puerta. Debí saber que eso sería un problema. Después de que tocara, grité en tono de broma que tenía la cámara escondida entre las máquinas. Vaya que había dejado mi paranoia ir lejos. Vi su imagen acercarse y bajar la vista hasta dar con ella. Sonrió y saludó con una de sus manos. ¿Qué hay? Dijo alegremente, mirando curiosa. Lo sé, es raro. Hablé por el micrófono conectado a mi computadora. He tenido una mala racha, agregué. Seguro. Ábreme, Juan. Dudé. ¿Cómo podía estar seguro? Sígueme un poco la corriente, ¿sí? Dime algo sobre nosotros, solo para probar que eres tú. Miró a la cámara, se tocó la barbilla y volteó hacia arriba. Sacó un papel y un lápiz, escribió en ellos. Enseñó el papel para que pudiera verlo en la cámara. Ya estábamos muy grandes para ese parque. Suspiré profundamente. La realidad volvía. El miedo se disipaba.
Había sido tan ridículo. Por supuesto que era Amanda. Ese recuerdo no estaba en ningún otro lugar más que en mi memoria. Nunca he hablado con nadie de ese día, y no por vergüenza, sino por tenerlo como un recuerdo nostálgico. Si había alguna entidad desconocida que trataba de engañarme, como temía, de ninguna forma podría saber sobre ese día. Bueno, dame un segundo, le dije entre risas. Corrí en mi pequeño baño y peiné mi cabello lo mejor que pude. Me miraba terrible, pero ella entendería. Riendo por mi tonto comportamiento y el desorden en el que estaba, caminé hacia la puerta. Puse mi mano sobre la perilla y di un último vistazo a mis espaldas. Comida mordisqueada regada por el suelo, el bote de basura caído y la cama que había volcado hacía unas horas buscando. Dios, no sabría que estaba buscando. Tan tonto, pensé. Antes de girar la perilla, mis ojos notaron una cosa más. La cámara que usé para charlar con mi amigo. La esfera negra estaba sobre un costado y el lente apuntaba a la mesa en donde este diario se encontraba. Un terror enorme se apoderó de mí en cuanto pensé que si algo podía mirar a través de esa cámara, vería lo que había escrito acerca de ese día. Le pedí una cosa, cualquier cosa sobre nosotros, y ella escogió la única en el mundo que creí que ellos no sabrían. Pero lo hacen, lo saben. Hasta pudieron haberme observado todo este tiempo. No abrí la puerta. Grité sin parar. Arranqué la cámara y la estampé contra el suelo. La puerta tembló y la perilla intentó girar, pero no escuché la voz de Amanda del otro lado. Si era ella quien estaba afuera, ¿quién más pudo haber sino Amanda? ¿Quién estaba afuera? ¿Qué es lo que estaba afuera? La vi por la cámara, la escuché por unos parlantes, pero ¿fue real? ¿Cómo saberlo? Grité alarmado por ayuda. Aseguré la puerta con todos mis muebles. Por ahora, se ha ido.